Umadanin ti panagpasngaymo, Lota. Wen ngarud, Nanang. Ay na, diak maawatan ti riknak. Excitedak a madanagan. Talaga a kasta. Gagangay ti kasta a marikriknam. Kastoy kadi met ti riknayo idi insikogdak, Nanang? Ay, wen a. Gimmatangak pay idi ti bado ti panglalaki nga ubing a. Amin a gamit ti ubing a ginatangko, panglalaki. Ta ti ammok, lalakika idi, ngem babaika met. Apay, lalaki ti kayatyo nga anak, Nanang? Ay, wen koma a. Ngem babai met ti impasngayko. Maymayat ngamin ti lalaki nga anak para kaniak. Ni Nanang met, kasla saandak a kaykayat ta babaiak nga anakda. Kaykayatka, Lota. Napategka kaniak. Ta anakka ket ngarud. Ngem, basta, lalaki koma ti kayatko idi nga anak. Ngem awan maaramidak, ta babai met ti naipaay kadakami ti amam. Ammoyo, Nanang, uppat ti planomi nga agasawa nga agbalin nga annak. Ay, saan! Ni, saan nga? An-annuam ta uppat nga annak? Maysa laeng ti kayatko nga agbalin nga apoko. Apay ngay, ket uppat ti kayatmi nga agbalin nga annak, wenno lima pay ketdi? Basta maysa laeng ti kayatko nga apoko. Diak kayat ti adu nga apoko. Diyo tubngaren ti kayatko, no kayatyo a nasayaatkayo kaniak, Lota. Apay ngay a ni Nanang ti mangeddeng iti dayta? Ket data met ti agasawa, Lota. No mano ti kayatta nga agbalin nga annak, awan koman a ti pakibiangan ni Nanang. Wen ngarud a. Ngem ammom metten ti ugali ni Nanang, naturay, dina kayat ti matubtubngar. Ay. Apay kano ngay a dina kayat ti adu nga appoko, baket? Diak ammo a. Diakon dinamag, ta nalpay ti abagak iti agsarsaritakami, Dino. Kayatyo a maammuan no apay a diak kayat ti adu nga appoko, Dino, Lota? Apay aya, Nanang? Apay kadi, Nanang? Diak kayat ti nangalawngaw nga ubbing. Diak kayat ti agan-anawa iti nawuwelwel nga ubbing. Ken kangrunaan ti amin, diak kayat nga agrigatdanto. Ha? Apay, adda ipakanyo kadagiti annakyo? Maipaayyo amin a kasapulanda. Saankayo met a baknang. Ken pa-extra-extraka laeng met iti trabaho, Dino. Apay, negosianteka aya? Milyonarioka aya? Nakaritka nga kundi putot iti adu. Ay, Nanang. Nang, addanto pay pada a marigrigat ket dandani sangadosena ti annakda. Isuda dagita! Diyo tuladen ida. Isu ngarud nga agmaymaysaka nga anakmi ken ni tatangmo, Lota, ta diak kayat ti adu nga annak. Isu a husto ti maysa nga agbalin nga anakyo. No mabalbalin pay ketdi a ket uray dikayo naganak. Ngem ania ngay, masikogka metten. Isu a diyonton nayonan dayta no maipasngaymonto, Lota. Unay met ti kasta nga aramidmon, Darna, baket. Apay aya a pakibiangam pati ti panagsikog diay anakta? Dakkel ti biangko kadakuada, ta addada iti poderta. Data ti mangpakpakan kadakuada. Ti pensionta ti pagtataudan ti lamlamutenda. Anian ti kasta a panagsasaom, baket? Ammom met nga awan permanente a trabaho diay manugangta. Kasla ibuybuyboymon ti maitultulongmo kadakuada no kasta. Isu ngarud a tipidenda ti panaganakda, ta awan natalged a trabahoda. Huston ta maysa nga anak. Sapay uppat wenno lima ti planomi nga agbalin nga annak, Tatang. Ngem kasdiay met ti ibagbaga ni Nanang. Paritandakami met nga aganak iti adu. Ay, diak man ammo iti daydiay nga inam. Sabali ti prinsipiona. Pudno aya a maysa laeng ti planoyo idi nga anak ken ni Nanang, Tatang? Isu laeng ti akinplano iti dayta. Ta no siak, Lima wenno innem koma ti kayatko idi nga annak. Ngem saan a kayat ti inam. Isu nga awan kabsatmo, ta kasdiay met diay inam, anakko. Ay, unayen ni Nanang. Nagrabaw ti rasonna. Gapu ta dina kayat nga adda naariwawa ditoy balay nga ubbing, paritannakon nga agsikog iti adu. Baket, innak agtrabahon. Mabatikan ditoy balay. Ay, unayen ti kasta nga itsuram, Andreng. Adda pay atiwmo a teenager. Kasta met ti pantalon dagiti agtutubo. Ket uray a, ta bagbagayko met, baket. Saanmo a bagay. Silang a kitaen. Sukatam dayta. Apay aya kasla agpapaubingka, sika, Andreng? Ket apay dakes aya? Proud ka ketdi koma, ta ubing ti langa toy asawam. Ket ubing ti langam ket siak nga asawam, bakbaketanan. Ibagadanto manen nga in-inaunaak ngem sikan. Ket agpaubingka met a no kayatmo, baket. Awan met dakesna. Nay, dakita ket ti in-intunarekon. Ania't mabalintayo no talaga nga agkuribetbeten ti kudil? Sige, sige. Mapanakon ta ni. Aldawen. Nagsapaka manen a rummuar. Apay, nabaliwan ti oras ti entradayo iti trabahom? Maymayat ti masapa tapno saanak a matrapik. Nay, sapaem ti agawid inton malem, a. Amangan no malladawka manen. Masansanen ti kasta nga aramidmo. Kasla adda pagdagdagasam. Awan met a. Sika ketdi met, baket. Saan man a ti la pampanunotem? Sige, sige, sige. Mapanakon. Lota, baket. Adda madlawmo ken ni Tatang? Ania't kayatmo a sawen, lakay? Kasla umub-ubing. Ha? Umub-ubing wenno agpapaubing? Ket parehasna laeng met a. Kanayon payen a naka-hairdo. Ken dagiti kawesna, kawes met ti teenager dagiti. Ay wen, nadlawko met dayta, lakay. Ken uray tay bagna a mapan agtrabaho. Saanen a tay pasiking ti us-usarenna. Naka-body bag metten. Wen ngarud, gumuguapo ni Tatang a. Kunada met a no gumuguapo ti asawa ket nalaing kano nga agasikaso ti asawana. Sabagay, talaga a naasikaso ni Nanang ken ni Tatang. Adda la is-istriktona no dadduma. Apay a kastoy laeng ti itedmo a sueldom, Andreng? Ayan ti dadduma? Ay, imbangkokon a, baket. Ania? Ala, inka ngarud agpellesen, ta mangantayon no madamdama. Agsubliak idiay ili, ta adda mapanko gatangen. Nalipatak ngamin. Kasapulak no bigat daydiay iti trabaho. Kaano aya malpasyo ti kontratayo a balay? Diak ammo, baket. Sige, sige. Ta agdigosak biit, ta ni, agatling-etak. Tapno mapreskuan man ti bagik. Ay, ania met ta linutoyo a masidan, Nanang? Nagbangsit met. Naa, ania a nagbangsit? Ket nakabangbanglonto pay. Ay, agurayka. Aginawka kadi manen, Lota? Ha? Aginawka manen, kunak! Kua, wen ngarud, Nanang. Ay, unayen. Awan pay lat makatawen ti anakyo, aginawka manen. 11 months na pay laeng. Diak met ngamin nagbinulanen. Diak met ammo, Nanang. Di met kunak a maysa laeng ti anakyo. Apay ngay a ninayonanyo? Nanang. Ipadlawyo la ti kina... Ay na, mangibabainkayo! Awan pay makatawen ti anakyo, nagsikogka manen! Kania ngarud ngay, adda ditan? Ay na, mais-estresak kadakayo. Natangken ti uloyo. Apay, baknangkayo aya? Nakaritkayo a kundi anak iti adu, ket saankayo met a baknang. Ken naariwawa ti adu nga annak, maestresak! Umayka man, sika, Dino. Apay kadi, Nanang? Awan pay la makatawen ti anakyo, ngem sinikogam manen diay anakko. Ha? Nanang. Unay met dayta nga aramidyon. Ipadlawyo la ti, ay na! Makasaoak manen no kastoy laeng. Inton makaanak ni Lota, agsinakayonton iti pagiddaan. Ha? Kaasiam met ti anakko a, Dino. Pagsasarunuam met a pagsikogenan. Kimmuttong payen gapu iti kasisikogna. Saan met, Nanang. Kasdiay ti sigud a pammagina. Dika nagrason. Awan ketdi ti dengdenggenyo a. Imbagak la ngaruden a maysa laeng ti anakyo, ngem pinasarunuanyo met a dagus. Dikay agpampanunot. Baybay-am no mano ti kayatda nga agbalin nga annak. Di uray aganakda iti 10, awan mabalinmo. Ta saan met a sika ti mangbiag kadakuada. Ania saan? Ket pasaray ma-short ti kuartada, pasaray umutangda kaniak. Ket uray a ta anakmo met, dimo ket tulonganen. Ay! Masuronak! Diak kayat ti adu nga ubbing. Nagariwawa! Daytoy pay maymaysa nga apoko ta, ket marengrengak no agsangit. Daytanto la ketdi dua wenno tallo wenno lima. Ngala, baybay-amon. Saanen a mabalin nga ibabawi. Masikog ngaruden. Ania maaramidem ngay? Kitaem man ti kasta a langam, Lota. Nagkuttongkan. Kaska la pimpiman. Sikogkanto met a sikog. Kastoy a talaga ti panaginawko, Nanang. Aglaladutak a kanayon, ken awan ganasko a mangan, isu a kumuttongak. Ngem no malpas ti inawko, mayatto manen. Sinaamsan diay asawam, Lota. Ha? Ta apay met ngay? Wen a, ta dinaka pay kaasian. Sinikogannaka manen. Gagangayna a. Agasawakami ngarud. Ken kurang ti maysa nga anakmi. Kurang pay ti dua a. Uray uppat koma wenno lima, mayaten. Ay na! Talaga a dika agpampanunot, Lota. An-anuem aya ti adu nga annak, a? Naragsak ti adu ti annakna, Nanang. Naragsak no baknangkayo. Ken no mapadakkelyo ida a nasayaat. Ngem no saan ngay, kitaem man dagitay annak ti kasinsinmo. Inagdan ti annakna, ngem pasigda met welwel, sadutda pay nga agiskuela. Ay, didakami ipada kadakuada, a. Sabalikami met iti asawak, Nanang. Darasudoskayo ketdi nga agasawa. Diyo ammo ti agplano iti pamilia. No aniat kunam, lumasintan iti pagnaidan, baket? Ania? Marengrengak ngamin ken ni Nanang. Inaldaw a sumanao. Kagurana ti maaddan iti adu nga appoko. Manmano met ti kasta. Dagiti dadduma a lola, maragsakanda no adu ti appokoda. Ngem ni Nanang, kagurana. Ay, wen ngarud a. Pagyanantayo ngaruden ngay no pumanawtayo ditoy balay. Makipagnaedta pay la idiay balaymi, ta pumanaw kanon ta kabagisko, ta umakardan iti kabarbaro a balayda. Ay, kasta aya. Naimbag pay diay kabsatmo, addan bukodda a balay. Ket dumtengto met dayta kadatayo, a? Basta agurnongta, baket. Sabagay, patiek a makaurnongta ta naimpedka. Saanka a gastador. Ken kangrunaan ti amin, awan bisiom, lakay. Wen a, baket. At least, diay balay, maaramidta ti kaykayatta. Ken uray aganakta iti 10, awan makibibiang kadata. Sige ngarud, sika ti makaammo, Dino. Apay a pumanawkayo? Sinintiryo ti maibagbaga kadakayo, ket pagsayaatanyo met ti ibagbagak. Pumanaw ngaminen ti kabsat ni Dino idiay balayda, isu a sumublatkami, Nanang. Tapno adda kano kadua ni abalayanyo idiay, ta ammoyo met a managsaksakit ni Nanang. Ammok a pagpambaryo laengen dayta. Ngem ala, makaammokayo. Basta siak, pagsayaatanyo ti ibagbagak. Ket no sakiten ti nakemyo dagita a maibagbaga kadakayo, makaammokayo. Pumanawkayo no kasta ti kayatyo. Aniaka metten, Andreng? Ammom nga awan kaduak ditoy balay, ngem maladawka pay laeng met nga agawid. Naggapuam manen aya? Naidagasak idiay balay da kumparek, ta inayabannak. Nagis-istoriakami biit. Mabutbutengak ditoy balay no marabiianka. Ammom met nga awanen da Lota ditoy balay. Basolmo met laeng a, no apay a pimmanawda. Gapu iti kinalaingmo a sumao. Mannakibiangka ngamin. Isu a pinanawandatan. Ha! Nagadu man nga ibagbagamon. Inka ket agpellesen ta mangrabiitan. Ni, apay, dika pay nangan aya, rabiin? Ket saan a, ta inur-urayka ngarud. Nanganakon a idiay balay da kumparek. Mangankan, tapno dika agulser. Dika pay la ngamin nangan itay. No kasta, masikog manen ni Lota, abalayan. Ay, wen, abalayan. Maikapatton daydiay nga anakda. Ay, talaga a sukir dagidiay nga agasawa. Dida la agbain. Anakda nga anak, ket saanda met a baknang. Lima ti kayatda nga agbalin nga annak, abalayan. Innem pay ketdi kano koma. Naa, para makita a no mabiagda dagiti annakda. Kunak kadakuada a tuladendakami ken ni lakayko a maysa laeng ti nagbalin nga anakmi. Isu a saankami a narigatan a nangpadakkel ken ni Lota. Ken awan pay ti sakit ti ulo a naariwawa nga ubbing. Ay, natipidkayo iti annak a, Mare. Dakami ket walo dagiti annakmi. Ay, dakayo ngarud ti timmawidan diay anakmo a, abalayan. Amangan ketdi pay no pupuersaenna diay anakko tapno agsikog. Ay, ni saan met a, ta nagayatanda met a dua daydiay, abalayan. Ken talaga a nagtulaganda no mano ti agbalin nga annakda. Ha? Diak la ammo a, abalayan. Nagbiitkayo met a nagpasiar idiay balay da Nanang, baket? Ay, inyawidkon dagiti annakta, ta awan aanusan ni Nanang kadagiti appokona. Ania? Apay aya? Marengreng kano, bugbugkawanna pay ket ida, a. Imbes nga iliwenna, saan ta ung-ungtanna met. Pasaraylayatanna pay. Ania? Isu nga inyawidkon dagiti annakta. Asino aya ti tataulan ti aso? Makarengreng. Hey! Salakay! Tao po! Umaykami man! Nay, nay. Asino dagita? Apay, ania't masapulyo? Naimbag nga orasyo, Nana. Umaykami man. Adda napateg nga ibagami. Ala, ala. Dumanonkayo. Nakaumaykami, Nana. Ta naammoanmi a dakayo ti asawa ni Tata Andring. Ta ti ammomi ngamin ket balo. Ha? Nagkuna a balo? Isu a mismo, Nana. Imbagana iti anakko a maysa a balo. Isu a tinutopan met ti anakko. Ha? Ania't kayatyo a sawen? Kua ngamin, Nana. Dikay koma makmaklaat a. Ngem inarem ti asawam ti anakko, ket tinutopan met ti anakko. Ta naawis kadagiti adu a rigregalona kenkuana. Ania? Ket ti dakesna, 17 pay la ti tawen ti anakmi. Ania? Ay, ti awanan bain a laklakayan! Urayenmi a sumangpet ti asawam, ta agsasaritatayo, Nana. Ngamin, planomi nga idarum ti asawam, ta inaremna ti anakmi nga uray 17 na pay laeng. Ania? Awananka iti bain a laklakayan! Dimo karabutan ti rupak a baket. Ay, nagatiddog pay met dagiti kukom. Ay, ay, ay. Isu met la kanayonka a marabiian a sumangpet. Ken isu met la bimmasset ti intrigam a sueldom kaniak. Gayam, adda babaim. Ket kasla apokom pay ti pinilim a babaien. Agtalnaka! Ay! Kaantayo ngarud iti nasayaat datoy. No diyo kayat ti maidarum, Tata, umannugotkayo iti kondisionmi. Ania dayta, ading? Ania kondision ngay dayta? Masikog ngamin ti anakmi, Nana. Ania? Ket no maipasngayna, ituloy koma ti anakko ti ageskuela. Ta siak, agsubliak manen idiay abroad. Single mamak ngamin. Isu nga agmaymaysaak a mangisaksakad iti anakko. Ah! Sinikogam pay gayam ti babae! Anay ka, dimo, dimo ipungot, ah! Agpilikayo, Tata. Maidarumkayo wenno alaenyo ti putotyo iti anakko. Awan ngamin ti mangasikaso iti ipasngaynanto nga ubing. Sige, sige. Alaekto, ading. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo gapu iti naaramidko iti anakyo. Nasakit ti nakemko iti napasamak. Ngem ania ngarud? Adda ditan. Ket siak ngay, dika agkiddaw iti pammakawan kaniak. Loka! Anay ko. Sorry met, ah. Baket? Sorry. Alakayo! Nagar-aramidkayo, Tatang! Wen ngarud, nailaw-anak, anakko. Ay, isu met la a pangbagets dagiti kawesyo, a. Ta adda met gayam ubing a sabsabungenyo. Ay, agyamankayo a ta saandakayo nga indarum. Wen ngarud, anakko. Isuna laeng ta alaekto kano ti ipasngay ni Lily. Ala, tungpalenyo lattan ti kayatda a mapasamak tapno saankayo a maibalud, Tatang. Darna, baket. Mapanak kano idiay ospital, ta naganaken ni Lily. Mapanka laeng! Pakawanennak kadin, baket. Sorry a talaga. Nailaw-anak. Promise, saanen a maulit daydiay. Apay a naaramidmo ti kastoy kaniak, Andre? Addakamin, baket. Ha? Nay, apay ngay a dua met dagita ubbam nga ubbing? Wen a, ta diak met ninamnama a singin gayam ti ipasngay ni Lily. Ania? Wen, baket, isu a dua ti aw-awirenta nga ubing. Tulongannak a wen. Diak kabaelan nga aw-awiren a sisiak dagitoy. Marigatanak. Sapay agtrabahoak pay, baket. Ania? Ania ngay, Nanang, Tatang? Sino ngay ti sungbatak kada Indoy ken Jane? Ay, ket sika, anakko. No asino ti kursunadam kadakuada? Diak ngarud nga ammo. Haanak ngay nga makadisdesision. Kasla met nga kayatko isuda nga dua. Maysa laeng ti piliem, Lily. Mabalin aya met ta dua? Ket asino ngay ngarud ti piliyo, Tatang? No siak ti pagpiliem, ni Indoy, ta kalugarantayo. Ammomon ti family background-na. Nasisingpetda nga agkakabsat, ken awan bisio ni Indoy. Sika ngay, Nanang? Agpadakami iti amam, anakko. Ni Indoy met kaniak. Apay ni Jane, hanyo nga kayat? Okay latta met, a. No isu ti kayatmo, ta kasla nasingpet met. Ta uray medio lumakayen, madlaw met a nasingpet. Isuna laeng ta taga-kabangibang nga ili. Wen ngem naam-ammokon a isuna. Nabayagkamin nga agam-ammo, ken nasingpet met laeng. Wen, kasla nasingpet met laeng daydiay a Jane. Nadayaw pay, ta tunggal umay ditoy balay, Kanayon nga agmano. Ay, no mabalin la koma nga duada laengen nga sungbatak ket aramidek. Ngem haan met ngamin. Ay na, anakko, piliemon tay kapkapnekam. Sika ti agdesision iti dayta, ta sika ti makiasawa. Opinionmi laeng diay naibagami. Sige ngarud. Majority wins. Tangay duakayo nga nangpili ken ni Indoy. Isuna laengen a ti sungbatak. Agyamanak ta dinakon pinarigat a nagdaton kenka. Nakaragragsakak la unay, Nelly. Sika ngamin ti pili da Nanang ken Tatangko, Indoy. Ngem ketdi, ay-ayatenka met. Dakkel ti panagayatko kaniam. Ay na, agyamanak a. Ket kasano? Tulagentayon ti panagkasarta? Ni, ket sika, a? No ania ti pangngeddengmo, di isu ti masurot. Ket pakaragsakak no kayatnak nga ikallaysa. Nagkas-ang metten dayta nga ipaspasabatmo kaniak, Nelly. Kunak no good news ti ipadamagmo kaniak. Saan met gayam. Ni, ala, agsangitka metten, Johnny. Ninamnamak ngamin a siak ti aklonem, Nelly. Ngem saan met gayam. Ay, sorry nga talaga, Johnny. Haan met ngamin nga mabalin nga duakayo nga sungbatak. No mabalin koma nga dua ti pakiasawaan, a ket duakayon nga sungbatak. Mala, uston, haankan nga agsangit, Johnny. Haan nga bali ta friends ta latta nia. Ala wen, dika madanagan. Pilitek nga aklonen ti gasatko kenka. Ket no adda problemam, dika koma agbain nga umasideg kaniak. Ta sinadaanak latta a tumulong kenka. Ha? Agpayso, Johnny? Wen, ket bay-amon dagiti inregregalok kenka. Diak sublien dagidiay. Kukuam aminen. Sapay adda imetko a couple shirt ken couple pillow. Saggaysata koma. Ay, sayang ngarud, a. Ket itedmo latta kaniak a ta usarenmi ken ni Indoy nga boyfriend ko. Ala, wenen, itedkon kadakayo, Nelly. Agpakadak ngaruden. Ket sapay koma ta naragsakkanto iti denna ti pinilim a lalaki. Nagsingpet daydiay nga Johnny. Uray no pinaayko ket intedna latta dagitoy. Ne, ania ngay dagita, anakko? Agpada nga t-shirt ken agpada nga appongan. Saggaysakami kano, koma. Ngem dinawatkon a, imbagak nga usarenmi ken ni Indoy. Ket, wen, kunana met. Maasianak met ngarud iti langana a pimmanaw ditoy balay itay. Nalpay diay abagana. Ken kasla agkakapsut a naglugan iti luganna. Ket gagangayna a ta napaay ngarud. Adda aya met aglaglagto nga napaay? Talaga nga kasta. Sayang laeng ta maysa laeng met ngamin ti agbalin nga asawa. No dua koma, di duada nga pakiasawaak. Ngem maysa laeng met ngamin. Nalpas met laengen ti tulagan para iti kallaysa da Indoy ken Nelly, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Nagbiit. Kaano la idi agararem ti anakko iti anakyo? Ngem ita natulagen ti kasarda. Wen ngarud, abalayan. Ket maragsakankami, ta ni Indoy ti pinili diay anakmi. Ammomi ngamin a nagaget ken nasingpet ti anakmo, abalayan. Ay, ket pagyamananmi met a no welcome ti anakko iti pamiliayo, abalayan. Wen a, abalayan. Kasta met kadakayo. Mayat ta awan sabsabali. Kaarruba first a kunada, ania, abalayan? Wen a. Nay, apay dagita badom, Nelly? Yim-impakem metten. Mapanakon ag-iyan idiay balay da Indoy, Nanang. Ania? Apay ngay, ket dikay pay met nagkasar? Ket dandani metten ti kasarmi. Uray pay a. Agdennakayonto no malpas ti kasaryo. Ditoyka pay la balay nga agnaed. Agkasarkami ngaruden iti mabiit. Makabulan laengen ti urayen ket agkasarkamin. Ket isu met, makabulan laengen ti urayem. Agdennakayonton kas agasawa. Basta mapanakon idiay. Neli, ibagam man ken ni Nanang, ta isu pay laeng ti mapan mangipastor iti nuang. Ni, apay nga kasta ti itsuram? Kasla agkakabsutka, Indoy? Wen ngarud, diak ammo no apay. Ala, apay ngatan ngay? Apay, adda aya sakitmo nga sigud? Awan met, Neli. Kurang la siguro iti hinana daytoy. Agimbagakto met laeng. Sige ngarud, ag-inanaka pay laeng. Haanka ngamin nga agbanbannog unay nga agtrabaho, a? Nagagetkansa ngamin nga pirme. Saan met. Ay, diak ammo. Ta bigla met ta nakastoy ti mariknak. Nangankan, Indoy? Diak makapangan, Nanang. Nakapsutak, Nanang. Marigatanak payen nga agtilmon. Ay sus, apayen ngay? Napanan ni Neli aya? Rimmuar met. Diak ammo no napananna. Nanang, maulawak. Ha? Ay, ala! Ala, ala, napusiawka metten. Ay, ti nasayaat, ipanka laengen idiay ospital, anakko. Sige, agawidakon, Nanang, ta intaray kano ni Nanang ni Indoy idiay ospital. Ania? Apay, nagan-ano ni Indoy? Diak man ammo. Innak itan. Sige ngarud, anakko. Ayan ni Nanang, Neli? Nag-awiden ta siak met ti agbantay idtoy. Ay, apay ngay? Nag-adu met gayam ti sakitmo, Indoy. Wen ngarud, agimbagakto met laeng, Neli. Dika madanagan. Ay, nag-adu pay ti intedda nga agasmo. Ay, paspasam ngarud ti agpapigsa tapno rummuarkan iti ospital. Wen, makaruarakto siguro no bigat, Neli. Neli, pakiilotmo man toy bukotko. Nagsakit manen. Ay, kaano ngata ngamin aya nga agimbagka, Indoy? Agimbagakto met laeng, baket. Mabiiten, isu nga anusannak pay la nga asikasuen, wen? Sige. Agtallikudka ngaruden ta ilutek data bukotmo. Darasem ta adda pay papanak. Papanam manen aya, baket? Kanayonka rummuar. Ket innak agbirok iti pagsayaatan, a? Haanka ngarud nga makatrabaho, di siak ti agbirok iti pagkuartaan. Kumusta ngay diay asawam, Neli? Kasdiay, a? Annay nga annay. Annay, annay laeng ti mangmangeg kanianan. Siak ket pinanawam. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana? Ket adda met ni nanangna. Alangan nga siak nga kanayon. Siak amin. Ket kasta talaga a, ta agasawakayonton. Mabiiten ti kasaryo. Haankamin sa pay nga makakasar. Nakapsut met ni Indoy. Imbag no makamartsa ti kasdiay. An-annay ti ibagbagana. Baka maulaw ketdi. Agimbagto met siguron, a? Kitaento no kasano, Tatang. Sige ta innak makilabada idiay balay da Manang Panyang. Isu pay ti tangdanko, ta ne. Haan metten nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, ay na, balasangko. Sumroman ti sakit ti siketkon. Annayko. Neli, sika man pay ti agluto, a. Nasakit ngamin ti siketko. Ay, nabanbannog ti tao nga sumangpet, siak pay laeng ti agluto. Pasensiakan, Neli. Diak ngamin kabaelan ti tumakder. Neli, addaka? Yalaannak man biit iti danum. Maysa met data nga Indoy. Immayak sa met idtoy tapno agkatulong. Aha! Ania ngay, dandanin ti kasarta. Kabaelamon ti bagim, Indoy. Nakapsutak pay met, Nelly. Itantanta pay laeng a. Agpapigsaak pay a naimbag. Ket wen a, ania ngarud ngay, awan mabalin. An-anusannak a wen. Pasensiaka la koman. Ay. Wen, sige, ta innak pay makilabada ngarud. Isu pay ti tangdanko. Dikan sa pay rummuar. Ta masakit metten ni Nanang. Awan agluto. Kasano nga adda kuartatayo ngay no haanak nga rummuar? Ay, isaganak laengen ti kanenyo nga panawak. Kumusta ngay ti follow-up check-up mo, anakko? Mayat man, Nanang. Ituloyko latta kano dagiti agasko. Ket no maibusko manen, agsublikami manen iti doktorko. Wen a, anusam ti agagas tapno agimbagka. Masapul a mamonitornaka kanayon ti doktormo tapno ammom no ania dagiti tumarem. Ay wen, ayan ni Nelly? Rimmuar met. Mapan kano agsapul iti pagsayaatan, Nanang. Ay, ammom, anakko, adda nadlawko ken ni Nelly. Kasla naglaka metten nga agung-unget. Nakamisuot pay a kanayonen. Saan a kas idi damo. Pasensiaanyo ni Nelly, Nanang. Ta bunga la siguro ti bannogna daydiay. Wen met ketdi a. Ay, nakababain pay ketdin. Isun ti mangas-asikaso kadata. Mairamanak pay nga asikasuenna. Ta pasaray sumro metten ti sakit ti saka ken siketko. Nay, apay a dika pay agawid idiay balay da abalayan, anakko? Ay, aglaladotak nga agawid idiayen. Mabanbannogak nga aglablaba iti ruar. Sa mabannogak manen nga ag-asikaso iti pasiente. Uhu, makauma ketdi. Apay ngay a maumaka? Ket nobiom met ni Indoy. Umadani payen ti kasaryo. Uhu, kasla caregiver ti trabahok idiay balayda. Duada pay met nga agsakit. Dua ti pasientek idiay. Ha? Dakayonto met ngamin. Ne, apay? Kunayo nga ni Indoy ti piliak. Ha? Ania ngay? Mangipaspasubokayo. Ibagbagayo ngamin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saandaka met a pinilit, anakko. Nagdamagka met ngamin. Isu a sinungbatanmi laeng ti saludsodmo. Ngem ketdi, saandaka a pinilit a mangaklon ken ni Indoy. Ken maysa, sika met ti nagpilit a napan nagnaed idiay balayda. Basta basolyo. Basolyo ken ni Tatang. Inta met pasiaren ni Indoy idiay balayda a baket. Wen a, ta nay, di met rumrummuaren idiay balayda. Nakapsut kano latta. Wen ngarud, kaasi met ti agbalin a manugangta. Ay. Nay, adda met ti anakta. Ay, naggapuam, Nelly? Dakayo ngamin. Apay manen aya, anakko? Imbagayonto met ngamin nga ni Indoy ti sungbatak. Ania ngay tatta? Agsaksakit nga kankanayon. Haan nga makaobra. Isu nga siak ti mabanbannog nga agub-obra. Ay, ket aganuska, anakko. Basolyo, no apay nga maparparigatak tattan. Basolyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawagka met. Kumustakan? Haan nga nasayaat, Johnny. Ay, mabalin nga agkitata? Ay, ket wen a. Sadino ti pagkitaanta? Sika a ti mangibaga no pagkitaanta. Adda ngamin importante nga ibagak kaniam, Johnny. Ania diay kunam nga ibagam kaniak, Nelly? Ay, kua, baka adda ammom nga pangiserkam kaniak nga trabaho? Uray aglako no isu? No kayatmo, sikan ti pagbantayak iti puestok iti sabsabong idiay sentro. Ngem, agurayka. Nagkasarkayo kadin iti nobiom? Haan pay ta agsaksakit met. Huh, madisdismayaak ngarud. Kasla nailaw-anak nga nangsungbat kaniana idi. Ania? Ay, o, sige, sige. Tulonganka ngarud, Nelly. Sikan ti agbantay iti maysa a puestok iti sabsabong. Indoy, siak ti binilin ni Nelly a mangasikaso kenka. Ta agtrabaho ket ngaruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilinna ti pimmanaw. Diak pinalubosan, ngem nagpilit a napan. Ay, kasta aya? Ala, ket asikasuenka latta a, ta kasta met ti bilinna. Agyamanaka, ngem awan pangsueldok kenka. Kuna ni Nelly a paw-itannak iti sueldok. Isu a dimon problemaen dayta, Indoy. Ag-awidakon idiay balaymo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adda kenka dayta, Nelly. Ngem ditoy puesto ti pagturogam, wen? Uray ta adda pagturogam ditoy. Ha? Ket idiay balaymo ngay? Adayo idiay, maymayat ditoy. Saan a bale, ta umayka paspasiaren ditoy. Sige ngarud. Naupayakon ken ni Indoy. Di bale ta hankami met nga nagkasar. Aklonenkan, Johnny. Ha? Ay, ket adda kenka dayta, Nelly. Ni, apay nga kasla hanka nga excited? Han nga kasla idi damo? Aha. Aman. Excitedak met. No kasta ngarud, datan. Wen a, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, ania diay naammoanmi? Pudno aya daydiay? Wen, hankon nga kayat ni Indoy. Kasta la ti kalakana kenka ti panangisinamon kenkuana. Ay, dika la maasian, anakko. Masakit ni Indoy. Ket ania ti kayatyo? Agtutuokak nga kanayon iti sidongna. Kayatyo aya nga mabaloak nga dagus? Dika maasian iti nobiom? Haan! Ni Johnny ti kayatkon. Isun ti pakiasawaak. Agawidka, ta agsasaritatayo. Ay, haanen, Nanang! Agyanakon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpaw-it iti sueldom nia. Bahalaka no haanmon nga asikasuen ni Indoy. Apay ngay, kaasi ti asawam no awan mangasikaso? Hanko nga asawa ni Indoy. Hankami met nga nagkasar, ken sinaakon. Ania? Apay ngay, kaasi met a. Ay, basta mandiakon. Naupayak kanianan. Ala, uray awan sueldok. Asikasuenkayo latta, Nana, Indoy, ta maasianak kadakayo. Apay ngay a naaramid ni Nelly ti kastoy kaniak? Wen ngarud, a. Nakakaasika met, anakko. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Sininaannaka pay ti nobiam. Ala, dikay madanagan. Addaak laeng ditoy a mangtulong kadakayo, Nana, Indoy. Isu a dikay agsangiten. Naglutoak iti tinola. Inikkak iti bulong ti marunggay ken papaya. Padiguankayo, Nana. Ay na, agyamankami, balasangko. Nagsayaatka kadakami. Diak ammo no kasano a makasubadkami kenka, Hilda. Saan man a dayta subsubali ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, ania manen ti inyegmon, Hilda? Uy, talaga a pumigpigsakan a, Indoy. Makabangonkan a talaga. Makapagnakan. Wen a, napanak pay nagpastoran a. Ah, kitaem a, ta amangan met no mabegnatka. Dimo biglaen. Wen, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sika ti nangpatpatibker kaniak tapno pumigsaak manen. Ket ita, naimbagak. Wen, ngem dimo biglaen ti agtrabaho. Nana, adda koma ibagak ken Hilda. Mapankay pay la idiay kusina, wen? Ha? Ay, ket wen a. Maawatakon ti kayatmo a sawen, anakko. Kunak man no maturogka itoy puesto tatta, Johnny. Saan a mabalin. Ta ur-urayennak tay dingwenko idiay balay. Saan a bale, Umayak manen no bigat wen. Agawidakon, ta ne, rabiin. O sige, babayaen wen. Tay goodbye kisskon. Sige ngarud, ingatka a wen. Mwah! Ha! Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga atapko! Ha? Nida, apay kasta ditoy? Awananka iti bain a babai, garanggandiangka! Ti buokko! Anakon! Nida, husto daytan! Nanang. Ha? Nele, addaka? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Alalala, sumrekka. Ngem, apay a kasta ti itsuram, anakko? Pinanawakon ni Johnny. Laslastugi met gayam daydiay nga adda met gayam asawanan. Ania? Kakaskasarda gayam. Idi pinaayko idi, adda gayam inkasarna nga dagus. Haanna nga imbagbaga kaniak. Ania? Isu nga nailawlaw-anak nga permi. Ay, asidegakon ita balay da Indoy. Kuna ngamin da Nana nga naimbaganan ket. Ala, di nga kikien dita, Indoy. Ha? Kumalbalisak laeng, ania? Ala, apay, ania ti ar-aramiden da Indoy ken Hilda? Agkinkinnikida metten. Ha? Agkinnikida. Sada agkiss. Ania ngay dayta nga itsuraandan? Indoy! Nele, addaka? Nakapasiarka pay? Naimbag man ta nakapasiarka, Nele. Apay, ania ti ar-aramidenyo? Agkinkinnikikayo met. Gagangay ti agayan-ayat a, Nele. Ania? Ay, naglokokan, Hilda? Pinagbantayka laeng ngem inagawmo met gayamen ni Indoy kaniak? Ah? Inagaw? Di met nabayagen a sininaam ni Indoy, pinanawam pay ngarud. Idi a, ngem haan tattan ta agsubliakon. Ladingitek, Nele. Ngem ni Hilda itan ti ay-ayatek. Ken di met addan sabalim idiay sentro. Ay, kua, awanen daydiay. Fling-flingko laeng daydiay. Ay, Indoy, urnosentan ti amin kaniata. Ngem, apay ngay, adda metten sabali nga kakinkinnikim. Di ba agkasartan? Sorry, Nele. Sika ti immuna a nangisina kaniak. Isu a dinak met siguro mapabasol. Traidorka, Hilda! Impabantayko laeng ni Indoy kaniam ngem inagawmo met gayamen. Alla, ania ngay ti basolko, Nele? Sorry a, ti ammok a ket dimon sublian ni Indoy. Traidorkayo ketdi nga dua! Nanang, adda kayat ni Dalen nga ibaga kadakayo. Ania dayta, anakko? Nanang, kayatyo ti sumurot kadakami idiay siudad? Ah, aniat' kuak idiay siudad ngay? Umayyo pay kaduan dagiti appokoyo, ta nagbakasyon ti babaonenmi. Boring met idiay siudad. Awan kinaarruba idiay. Dimo am-ammo dagiti kaarrubam. Maymayat ketdi a, ta maliklikanyo ti makimarites, Nanang. Maymayat idiay, ta awan ti marites. Diak sanay iti kasta. Mas sanayko ditoy probinsia, ta am-ammok amin a kaarrubak, ken inaldaw a makikaarrubak ditoy. Agawidkayto met laeng no agsubli ti babaonen, Nanang. Sige ngarud, sumurotak. Ngem ne, ipakpakaunakon, diak makabayag idiay. Agawidak met la a dagus. Ne, Dalen, a, no ikuyogmo ni Nanang idiay siudad, bantayam. Ha? Apay? Bantayam, ta amangan no sumarampitingto man idiayen. Apay a masapul a mabantayan? Ket saan met nga agsakit. Napigsa met ni Nanang, Manang Frida. Diak ngamin imbagbaga kenka ti inaramidna ditoy lugartayo ket. Ania? Inaramidna nga? Ken no makisinsinnarak idi ken ni Kaloy nga asawa ni Ising. Ania? Mananggundaway met daydiay a Kaloy, ta kinukuartaanna ni Nanang. Binulbulatsingna. Namati met ni Nanang a, isu a tila in-intedna. Ken no dandanina indarum ni Kaloy, ngem linapdak ta maibabain laeng. Ne, adda gayam kasta nga inaramid ni Nanang? Apay a dimo imbagbaga ngay, Manang? Ay na, agunget no ibagak kenka, Dalen. Saan a bale ta nasulbaren. Ay, anian ni Nanang? Isu a bantayam ni Nanang idiay siudad. No mabalin, dimo parparuaren. Pagtalinaedem laeng idiay uneg ti balayyo. Ala, Manang, dika madanagan. Bantayanmi ni Nanang. Dalen, am-ammom kadi dayta a kaarrubam? Diay agkapkapi iti paraanganda, Nanang? Wen. Am-ammok ti rupana, ngem diak ammo ti naganna. Dayta tay nakagatang dita inlako tay sigud a kaarrubami. Apay aya? Kasano? Namintallo a natiliwak a kitakitaennak. Ania? Nairana la siguro a kinitanakayo, a? Namitlo ngarud, binilangko. Ket baybay-anyo, a. Ita la ngamin a makitanakayo. Crush-nak, kunam, a. Nagpigke ngamin ti panagkitana. Ania? Ti la ibagbagayo met. Bakbaketankayon ngem dayta crush-crush ti ibagbagayo. Lakayen dayta, saanen nga ag-crush. Ken no ag-crush man bilang, diay ubing a balasang a ti kursunadaenna. Apay, aniat panagkitkitam kaniak? Bakbaketan la unayen aya? Uray senior citizen-ak, ubing pay ti langak, adu pay la dagiti ag-crush kaniak. Dalen, apay saan a malammin ni Nanang? Nagkikiting dagiti isusuotna a palda. Ay na, diak man ammo kenkuana. Dandani nabalkot amin a paset ti bagik. Ngem ni Nanang, pudoten kano. Kanayon pay ti panagsagaysayna. Naka-lipstick pay nga uray adda laeng ditoy uneg ti balay. Baybay-amon no kasta ti kayatna. Ibagam ta agbadoy ti nagayad. Ken pagjakitem, madamdamaan, agpanateng. Ibagbagak met, ngem dinak met dengdenggen. Ken kanayon dita ruar. Inruarna diay maysa a tugaw, ket nakasikkawil nga agkuykuyakoy idiay arubayan, sana apro-aprosan ti luppona. Ay, bay-am, ta kasaritakto manen. Wen a ta kababain. Kitkitaen dagiti kaarruba. Ibagadanto ketdi nga adda retired a babayadan a baket ditoy balay. Kababain. Ania? Nalabes met ta saom a babayadan a baket, Alex? Ket isu met. Kitaem met ngamin ti itsurana, a. Nakasando ken nakapalda iti nagkiting. Sadi pay agbra. Santo pay la naka-lipstick iti nakalablabbasit. Ken pasaray agpayubyub pay. Ala, ta bagbagaakto. Ah, daydiay manen ni Dario. Agpapainit nga agkapkapi iti arubayanda. Ay, rummuarak man. Ta innak kundi exercise dita paraangan. Aginkakantaak tapno tumaliaw ditoy ayanko. Nagguapokan man, tumaliawka man. Umisemka man, biagko, dimo kad ipaidam. Daydiay ti maliaw. Isemak iti makapaawis nga isem. Hi. Ha? Nag-hi. Hello! Kayatmo ti pandesal? Isawsawmo dita kapem. Ah, adda aya, ading? Adda, Manong. Mabiit laeng, a. Urayennak dita, ta iyalaanka iti pandesal. Oh, adtoy ti pandesal, Manong. Thank you. Siak gayam ni Bernalen. Berna in short. Sika ngay, aniat naganmo? Dario. Ay, Dario gayam. Nabayagen a baloak. Sika ngay? Baakak. Ay, kasta aya. Mayat ngarud a. Agpadata a nawaya, Dario. Agsawsawta, a. Ha? Mabalin aya ti makisawsaw dita kapem, Dario? Ket wen a. Mala, agsawsawta iti pandesal. Pensionadokan sa, Dario? Rabiin, Nanang, papananyo. Ken, ania dayta iggemyo a naka-paper bag? Ay, kua, basura man. Innak agibasura. Saan nga schedule ti basura ita? Inton maminsan pay a bigat ti panagbabasura. Ay, wen ania? Ay, innak man pay agpaangin, nagpudot. Ala, nakalamlammin. Napudot, kunayo? Ay, dikay rummuaren ta rabiin. Ditaak la arubayan, anakko. Uray 10 minutes laeng. Ania? Ay, inkay ngarud ag-jacket, a. Malam-ekankayo. Saan. Dagaangenak ngarud. Kastoykon. Daytoy, Dario, uminumta. Ta gimmatangak iti arak ken pulutan. Agin-inumka aya? Ket wen, kastoy ti libanganmi idiay probinsia. Maburingak ngamin nga agigian dita uneg ti balay ti anakko. Isu nga agsiatta man. Pagsiatanta ngay. Adda dagitay bisitak a kakaanakak, madisturboda. Ket uray ditoy ta arubayanyon a, Dario. Adda met tugaw ken lamisaan ditoy. Sige ngarud. Mabiit laeng ta innak mangala iti baso ken danum. Agawidkan, Berna. Rabiin. Mabuti nga agawid. Amangan no adda manggammat kaniak iti dalanko. Asideg met ti balayyo ditoy. Dita laeng karruba a balay. Ditoyakon a maturog, Dario. Ania, siguradoka? Wen, namagnetak kenkan, Dario. Nagguapoka, nagpintasak. Isu nga agbagayta. Ha? Nagturoganyo idi rabii, Nanang. Napuyatanak a nangur-uray kadakayo. Pinagdandanagdak. Ay, pasensiakan, anakko. Nag-shot-kami ngamin ken ni Dario. Ket nakaturogak dita balayna. Ania? Ania kadin dayta nga ar-aramidenyo? Addan nagkinnaawatanmi ken ni Dario. Inaremnak. Inaklonko metten a. Total, agpadakami met a nawaya. Ken awan linnakayan ken binnaketan ken ni ayat. Ania? Ania daytan nga ibagbagayo? Basta didak lapdan iti kayatko nga aramiden, Dalain. Agtalawak no kontraendak. Pagawidem laengen no kasta ti ar-aramidenna. Amangan no mangibabain ni Nanang dita. Umayka man, Manang, ta sika ti mangiyawid kenkuana. Amangan ngamin no masair ti riknana no pagawidek. Sige ngarud, ta umaykami ken ni lakay. Agawidtayon, ta amangan no mailaw-ankayo manen ditoy, Nanang. Diak agawid. Awan mangbantay kadagiti kakaanakam ditoy. Kinasaritakon ni Dalen, imbagak a yawidkayon. Ala, inkay impaken dagiti gargaretyo ta agawidtayon. Diak kayat ti agawid. Ditoyen ti kayatko a pagnaedan. Agawidkayon, Nanang. Ta pagsublikon ti babaonen ditoy balay. Maymayat idiay probinsia a pagnaedanyo ta presko ti angin. Apay aya a pilitendak nga agawid? Ket diak ngarud kayat. Apay, adda diyo mapanawan ditoy aya, Nanang? Wen, adda. Ket ni Dario dayta. No papanawendak ditoy balayyo, Dalain, okay laeng. Ta adda metten nakasagana a pagakarak. Agdennakami kanon ken ni Dario. Ay, dikay mangibabain ditoy. Dikay kadi pay la nagnakem iti napasamak kadakayo idiay probinsia? Sabali idi, sabali met ita. Nasarakakon ti lalaki a pudno a mangay-ayat kaniak. Nanang, kaam-ammoyo pay la iti daydiay a lakay, makidennakayon kenkuana? Nasingpet ni Dario. Serioso laeng ti rupana, ngem nasingpet. Ken rumbeng la a maragsakankayo, ta pensionado ti agbalin a tatangyo, ken adda pay bukodna a balay. Dikay koma agdardarasudos, Nanang. Narigat ti pampanunotenyo nga aramiden. Saan a kas karina dayta. Inadak, annakkayo laeng. Isu a siak ti masurot. Dikay agpakalaing a mangisuro kaniak. Pinagtalawdakon dita balay ti anakko, Dario. Isu nga agnaedakon ditoy balaymo. Total, Adda metten nagkinnaawatanta. Kayatnak aya, Berna? Ne, naglokokan? Ket wen met, nagkinnayatta ngaruden. Ay, kunak a no bunga la ti bartekta daydiay. Sika a talaga. Ket, ania ngay? Agnaedtan ditoy balaymo? Kua, damagek pay a. Ha? Pagdamagam? Kua, damagekto pay a ditoy bagik, Berna. Ay na, wen kunam ketdin. Ta imetkon dagitoy kawesko. Ditoyakon a maturog, wen. Dika agdanag ta nalaingak nga agluto. Ilutuanka iti agkakaimas a taraon. Sige a. Makaammoka. Awanen, naulawen ni Nanang, baket. Ay, wen ngarud. Ay na, problema met daytoy nga ar-aramiden ni Nanang. Baketen ni Nanang, ngem adda pay la gayam ganasna a maki-boyfriend. Ay na, siguden a kasdiayna. Manipud nabalo, no adda lalaki a makitana, kiddayanda la bassit. Ay na, makilig a dagusen ket mainlaben. Masapul ngarud a mabantayan a naimbag ni nanangmo a, no kasdiay gayam ti ugalina. Ay na, uray kasano ti panangbantaymo, no talaga a natangken ti ulona, ikagumaanna latta. Ket kasaritata ngarud ni Tata Dario a. Ania ngay ti ibagata? Damagenta no talaga met la a napudno ken ni Nanang, ta pagkasarentayo idan. Ania? Baket ken lakaydan, agkasarda pay laeng? Ket wen a, apay, dagiti la kadi ubbing ti adda karbenganna nga agkasar? Pati baket ken lakay a. Ay, ala ngarud, kasaritatanto ida, lakay. Diak ammo no ania ti plano ni nanangmo, balasangko. Isu ti pagdamagam. Ha? Ti planomi ket agdennakamin. No desididokayon nga agdenna, agkasarkayo ngarud. Uray simple laeng a kasar, Tata. Ay sus, awan ammok dita. Ha? Ay na, baket ken lakaykamin. Saanen a masapul dayta kasar-kasar. Agdennakami lattan, di ba, Dario? Makaammoka nga agdesision, Berna. Nanang, kas makitak ket dakayo laeng ti agdesdesision. Saan a napudno ni Tata Dario kadakayo. Pasensiakayon iti naibagak, Tata. Okay laeng, ta pudno met, balasangko. Ni nanangmo ti nagdesision iti panagdennamin, saan a siak. Paspasurotak la kenkuana. Ha? Nanang, agawidtayon. Agawidtayon idiay probinsia. Apay aya a dayta awid-awid ti ibagbagam met sika, Dalen? Basta agawidtayon. Saan koma natangken ti uloyo. Awan pagdanaganyo kaniak, ta saanak nga agrigat iti sidong ni Dario. Adda pensionna ken adda balayna. Ay sus, dimo namnamaen ti pensionko, Berna. Ta paggatgatangko iti agasko daydiay. Ha? Ay, awan problema, Dario. Makitinnulongak nga agtrabaho, aglakoak no isu. Mabiit laeng, umawag dagiti amok. Panawankayo biit. Nanang, saan a serioso ni Tata Dario kadakayo. Ania a saan? Ket nakaserseryosonto pay nga agsasao. Di pay umisem a pulos. Nanang, ti kayatko a sawen. Agawidka ketdin, Dalen. Saandakamin a pakibiangan ken ni Dario. Ta nataengankamin. Ammomin ti ar-aramidenmi. Agawaam, Berna, agimpakekan ta sumangpeten dagiti amok. Ha? Amom nga? Dagiti agimbalay ditoy pagkirkirtikerak a. Kirtikerak laeng ditoy. Ania? Isu a pumanawkan ditoy, ta amangan no pagungtandak ket ikkatendak. Dida ngamin ammo ti kaaddam ditoy balayda. Ket kasano ngaruden ti relasionta? Awan relasionta. Inaremka aya ket saan met. Ngem uray nagkabbalayta, awan napasamak kadata, ta lakayakon. Isu nga awan ti rumbeng nga ikamatmo kaniak. Ag-friends ta lattan. Ania? Alan, darasem, agimpakekan, ta agdalusak pay ditoy balay. Agawidakon idiay probinsia, anakko. Ne, kunak man no diyo kayat ti agawiden. Manangallilaw met gayam daydiay a Dario. Ulbod. Isu ngarud a kunak a saan a serioso kadakayo. Patpatienyo met ngamin. Ala, agawidakon, ta nagalas ti experience ko ditoy. Ay, agkupit laeng ti barukongko no malagipko ti inaramid daydiay a Dario. Ala ngarud ta itulodkayo. Ken agsublin ti babaonenmi inton bigat. Isu nga okay laeng, uray agawidkayon. Nang, agrubbuatkayo ta intay agpasiar tapno makailiwliwagkayo. Masadutak a rummuar. Awan ganasko nga agpasiar. Ni, ania ti ar-aramidenyo dita kidayyon ngay? Kinalboyo metten. Wen, tapno awanen ti maawis kaniak. Pasakitandakto met laeng. Paalasek ti rupak tapno didakon armen dagita awanan bain a lallaki. Ha? Ken uray ti buokko, putdekon. Ni, ala, madi a. Intay la ipapukisen, nanang, tapno napintas ti pannakaputedna. Saanen, ta kalboak met laengen. Pukisak aminen a buokko. Ala, ania kadin ti mapaspasamak kadakayo? Ay, nasakit ngamin ti nakemko. Nasakit ti barukongko. Ay, nasakit ti bakrangko. Nasakit ti tianko. Ken aminen. Ay, kastoy ti epekto ti panangloko kaniak daydiay a lakay. Ala, lipatenyon ti napasamak, nanang. Makailiwliwagkayonto met laeng. Ket sapay la koma ta pagnakmanyon dayta.